şey söylemek istiyorum. Yani biz kızımızla birbirimizi çok seviyoruz. Benim de gözüm ne mal, ne mülk, ne de koyun da yani. Hiç umurumda değil. Benim için tek önemli olan İlayda. Aynen. Oğlum bir şey diyeceğim. Şöyle bana bak. Önceden bir çocuk olsam da sana çocuk parantez gitti çok normal. Ama gördüm ki gerçekten senin paralarında gözün yok. Öyle olsaydı çeker giderdim buradan. Aslanım benim. Lan gerçekten kızımı seviyorsan ailenle gel kızımı iste lan. Olur, çok tamam mı? Coinleri de size düğün hediyesi veriyorum lan. Ya. Ya siz de gidin lan artık hadi. İşiniz gücünüz yok. Merhabalar. Merhabalar, ileri sürüş terkileri simülasyonuna hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Buyurun. Oo! Siz daha yürürken çarpıyorsunuz. Ne önerisiniz? Bakın bu çok tercih edilir. İleri sürüş terkileri simülasyondaki her güne 1000 küfür, 1000 hakaret, İstanbullularla sınırsız aksiyon, sürpriz etaplar, ücretsiz hileler. Çok iyi, bu olsun o zaman. Bu. Daha bunu yapalım. Hemen başlayalım isterseniz. Başlayalım. Yalnız bileti aldınız tamam da ben zaten size bileti alamazsınız demedim ki. Ne dediniz? Araçtan inmeden butona basamazsınız dedim. Neyse. Nasıl yapacağız şimdi? Sırada bekliyorlar. Ödeme yaptınız mı bari? Ödeme nereden yapılıyor? Buradan mı yapılıyor? Ama neden böyle yaptın Savcı Bey? Bakın bir sürü sürücü birlikte orada şimdi kaos, felaket, gözyaşı. Ne yapacağım ki? Galiba başaramayacaksınız. Ya vallahi çok çalıştım ama. Neyse hadi bakalım devam edelim. Evet şimdi birlikte iletişim çok önemli. Şimdi diyelim ki hızlı bir şey yaptık. Benim şu an 10 işi birden aynı anda yapıyoruz. Motorlu kuryeler. En çok onlara dikkat edeceksiniz. Osman çekilsene. İş planlarına çok dikkatli olun. Neye dikkat edeceğim? Hani yöne gideceğiz ya. Kardeşim az sonra çıkmışlar. Ama kırmızı yanıyor şu an. Az sonra çıkmışlar. Ben şu an hareket edemem. Kırmızı yanıyor. İyi kaldırımdan gidelim o zaman. Ama ne var? Evet yeşil yandı. Yeşil yanıyor. Ama benim hakkım. Benim öyle biraz. Şuradan ben geçeyim. Geçeyim mi? Biraz yavaşlık çıkmış var. Çok teşekkür ederim sağ olun. Hadi biz ne getirdik? Hadi çok teşekkür ederim. Rica ederim orada. 5 yıldır neyse bak benim hayatımda bir yapmışım. Hadi bana gelsin. Sağ olun size de. Şöyle gidiyor. Oraya bilmem. Ama zaten onlar kurallara dahil. Niye? Onlar söyleyince dinlere çok faydalı. Siz bunu daha uyuyor. Onlar öyle hakları var. Şimdi o geliyor. Kim geliyor? Anlıyorum. Ben ne yapacağım ya? Benim masam. Seninle sahibiniz mi oldu lan? Yok abi. Estağfurullah. İn aradan. İn ben. İn aradan. Beyler size gideriz. Ayak bir şey bu. Onlar öyle gidiyordu da siz geliyorlar. Evet. Yani size bir şey öğretmek için uygulayamadım sanki. Benim sizinle bir yapacak bir işim yok. Lütfen çıkın gidin. Ya siz delirmişsiniz. Bu mu taraftarı uygulamak ya? Ben asistan dedim size. Yok şişe yaptığınız bir şey aynı zamanda gelip hepsini aynı anda yapacaksın. Hepsini. İstanbul trafiğine yok. Hepsini aynı anda yapacaksın. Bak bir gece 10 kilometre bir saat gidecek. Yürürüm 5 sene yuvarlana yetişecek senin. Yemin etsin ağacı kulağına çıkmadan şimdi resmi alacaksın be. Anladın mı beni? Anladım. Şimdi bin bu arabaya. Ve eğitim yok tamam mı? Kendine gel. Suçsuz suçlu olacaksın. Olmayacak. Olmayacak işte. Bak göster onlara. Ya lan çıkın lan şuraya. Ne basıyorsun lan ya? Elleri boş koyayım oraya. Bin ver sevgili yapıp geleyim. Hayır abi olmaz ya. Tamam bin ver şuranın camını kırayım. Ne alakası var? Tamam 500 ver arkadaşlar dolandırıp Portekiz'e kaçayım. Abi olur mu öyle şey ya? Öyle deme var böyle tipler. Bizim formatı ters. Aramızda barınamazsın. O olmaz. Sen sevgili yapınca ya. Tamam benim sevgilim. Sana şimdi esmer fark eder mi? Fark etmez. Nefes alsın yeter. Abi. Pardon. Aha ben diyeyim. Ay erkekmiş. Ya Allah'ım ya. Kime denk geldik abi? Evet tamam neyse devam ediyoruz bakalım. Güzel gör. Hanımefendi merhaba. Merhabalar. Merhaba. Sanat Sizsiniz programından Faik ben. Nasılsınız iyisiniz? İyi. İsminiz nedir? Eda. Eda Hanım. Şöyle. Çok pardon affedersiniz. Eda Hanım. Sevgiliniz var mı? Televizyonda mı yayınlanacak? Yok YouTube kanalı. Ha, var. Sevgiliniz var süper. Şimdi size bir soru soracağım. Sevgilinizin sizi aldattığından emin misiniz? Ha, bir dakika bakın. Ben nabız normal. Yok aldatmıyor. Evet. Şişo! Sen de biraz yardımcı ol. Tamam
Hoş geldiniz. Kaç kişi olacaksınız? Yok ben yalnızım. Hem de çok yalnızım. Bana Buse. Tekin Bey'in içine şov yapıyor kız. Tekim yani. Ben anladım. Sizin adınıza çok üzüldüm. Ne alırsınız? Bilmem neler var. Gül çorbası var. Ayran aşık. Böyle daha sıcak. Bunlar hiçbir şekilde yapmam. Yani Almanya'nın sevinin mal olduğunu bilmiyorum. Çok iyisi yanlış anlamıyorsunuz. Buse sen ona Cengiz'e de ki bir mesajım var bak de ki Cengiz ben senin tam... De tamam mı? Yanlış anlamıyorsun değil mi kız? Benim dili bilmiyorum. Bayağı kulağım çınladı ya. Tamam da bilir. Ben bize içecek bir şeyler getireceğim. Tamam. Evet. İçecek bir şeyler getiriyorum. Markus efendim. Reklamın sırası ya vay. Burada ne? İçimiz var en fazla. Vallahi vay. İyi oldu ya açıkladı. Kapat şu çek ben gidiyorum. Ya tamam bir dakika durun Eda Hanım tamam sakin olun ya. Bir şey diyeceğim yani sonuç olarak buraya kadar geldik. Hem çok bir şey söylemedi yani adam en fazla birkaç iltifat bulundu. Merak etmiyor musunuz? Aldatacak mı aldatmayacak mı? Annem ses ver iyi misin? Ben biraz yoruldum galiba. Yani Adana'da o kadar sakin bir hayatım vardı ki İstanbul'un keşini unutmuşum. Zaman çok hızlı akıyor. Bir gün bir sene gibi geçiyor.